Alope. Ele fia Yesu i le ona te pelo ma le two facing. Ele fia Yesu i le ona te pelo ma le two facing. O le upa le ngulu ngai sa pokula fai mat fasale le anga. Ele mi lo el siu le upa. Ya lo uru le, la uru po uru afa le, ya tak siu, ya la uru po le, ya fa. Ele mi lo el siu le upa. Le anga le uru le ngai. Yoi, ngau kingi uru ngai ngā ma afa uru po, ya ma kingi uru ai lein fai ai. Ya le. Ai pei la kau milo el siu le kua. Alope. Le, wale wanga ru se au kingi uru ma au kingi po ngā, wa uru po ngā lein fai ai. Ya fa. Ya le aua kau ke pole. Alope. Ya asasaro e, ovoro ke po, o pasoro hu. Ya, nana ke mau. Wala. Awakan. Talo fae langa lewo vai atu na nafi. Wa mata na feta lai leisi sa fotu la fai la titi lea. Fua la usau le matua o lo matai. O le nofo apule fe alo fani. Ai ava tere sa fotu la fai mama la fatu. Ava tele. A upu le lafa ma upu sona fai. O le sa fai atu le fonga feta lai o le tofi na o le tu malo. O le filinga na le tu malo. Yeah. Ai le mfaino tau fa pe mai o nai na le ai. O le nei il fatu tuanga o le tu malo atoa. Ali. Pesa ia le taimi na vele el tu pua se tau saili. Pe fa pe o lo na uso. Leula. Na ola lafi uma ina wa vese tu le pa. Le pule ia sa fotu la fai ma le pule se ia sa leula. Langa taua na fai upu ia le aso ma le tae au nei. Ali. Tanga umato fa longo ile ea e pepelo tupulanga. Fa vale tupulanga aisa. Mai le fa sale le anga numela tasi e tau le lima. Tau le fa. O le lalo fa tua ile tua sa mo tasi.